Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wal Mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Para jamaah pengajian kitab Dardir Isra wal Mi'raj yang kami hormati, alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa bersua kembali mengaji dan meneruskan kitab Dardir. Mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan kesehatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita tetap eksis di dalam mengikuti pengajian kitab Dardir Isra wal Mi'raj ini sampai dengan selesai. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Baik, kita mulai pengajian kitab Dardir ini. Dimulai dari halaman 12. Halaman 12 bawa sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaroh lan lumaku sapa Kanjeng Nabi hatta ata hingga teka sapa Kanjeng Nabi Madinata Baitil Maqdisi ing kota Baitul Maqdis. Wa dakhalaha lan mlebu sapa Kanjeng Nabi ha ing Baitul Maqdis mimba biha sangking lawangi Baitul Maqdis al-Yamani kang bangsa Yamani. Summa nazalah moko kari-kari temurun sapa Kanjeng Nabi anil burraqi sangking burraq. Warobitohu lan nyancang sapa Kanjeng Nabi hu ing burraq bibabil masjidi ing dalem lawangi masjid. Bil halqati kelawan bundelan kegulungan. Bil halqati kelawan gulungan allati kanat kang ana apa halqah tarbitohu iku nyancang go ing burraq biha kelawan halqah al ambiya'u sapa pira-pira nabi. Alaihim iku tetep ing ngatasi ambiya as-sholatu utawi tambahi rahmat wassalamu lan keselamatan. Setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi sempat dihadang oleh perempuan tua yang sudah tua renta. Sampai di situ Kanjeng Nabi sempat bertanya kepada malaikat Jibril, siapakah itu wahai malaikat Jibril, kok ada perempuan tua yang memanggil-manggil saya di pinggir jalan.
Malaikat Jibril menjawab, oh itu adalah gambaran dari umurnya dunia ini. Umurnya dunia, di mana dunia itu sebetulnya tidak akan kekal abadi, tapi hanya tak ubahnya seperti umurnya perempuan tua tadi, kata malaikat Jibril. Setelah itu Kanjeng Nabi berangkat kembali. Berangkat artinya meneruskan perjalanan sehingga Kanjeng Nabi sampai kepada kota Baitul Maqdis. Nyampe kepada kota Baitul Maqdis, Kanjeng Nabi turun dari kendaraan buruknya. Kemudian buruk itu diikat di pintu masjid, ya, di mana juga para nabi terdahulu mengikatnya buruk itu di pintu masjid itu. Wa fi riwayatin, lan iku tetap ing dalam siji riwayat anna Jibrila, utawi satune Jibril ata iku teka sapa Jibril as-sokhrata ing watu gedhe. Fawadha'a moko dele sapa Jibril usbu'ahu ing pira-pira drijine Jibril fiha ing dalam sokhrah. Faharokoha atau faharikoha moko bedah sapa Jibril ha ing sokhrah. Wasyaddalan nyancang atau naleni sapa Jibril biha kelawan sokhrah al-burraqah ing kendaraan buruk. Dalam satu riwayat diceritakan bahwa setelah nyampe Baitul Maqdis, kemudian malaikat Jibril itu mendatangi sebuah batu besar, kemudian membelah batu itu dengan jari-jarinya, kemudian itulah yang dibuat tempat untuk mengikat tali buruk, ya, mengikat tali buruk itu. Wa dakhala lan mlebu sapa Kanjeng Nabi al masjida ing masjid. Kemudian Kanjeng Nabi itu masuk ke dalam masjid. Artinya ini Masjidil Aqsa. Mimba bin sangking lawang tamilu kang condong fihi ing dalam bab asyams apa srengenge wal qamarulan rembulan. Summa shalla mongko kari-kari salat sapa Kanjeng Nabi huwa iya Kanjeng Nabi wa Jibril ulan malaikat Jibril. Kemudian nyampe kepada masjid, kemudian masuk ke dalam, kemudian Kanjeng Nabi itu sholat sunat bersamaan dengan malaikat Jibril. Kullu wahidin utawi saben-saben siji rakaat ini iku rong rakaat. Falam yalbas muka ora menang sapa Kanjeng Nabi illa yasiron angin kelawan titik. Hatta jitama hingga tadi kumpul nasun sapa menungso kasirun kang akeh. Tak lama Kanjeng Nabi diam, kemudian kumpullah manusia banyak. Artinya tiba-tiba ada manusia berdatangan. Tak selang lama dari itu, ya, dari sholat itu kemudian tiba-tiba muncul berdatangan sekelompok manusia yang sangat banyak. Fa'arafa mukawruh an-nabi sapa nabi. Fa'arafa mukawruh an-nabi sapa nabi an-nabiyah an-nabiyina ing pira-pira nabi. Mimbaini qaimin saking antani wong kang ngadeg, mimbaini qaimin saking antarane wong kang ngadeg waro kein lan wong kang ruku, wasajidin lan wong kang sujud. Summa azana moko kari-kari ngadani muadzin sapa wong kang azan. Wa uqimatus sholatu wa uqimat lan den iqamai as-sholatu apa salat. Kemudian setelah itu, setelah kumpul banyak manusia itu, kemudian ada yang bertindak sebagai muadzin, kemudian diiqamati, ya, tanda akan masuk waktu sholat.
Fokomu muko ngatik sopo nas sufufan hale piro-piro barisan. Kemudian manusia tadi yang kumpul itu adalah berdiri dan membentuk sebuah barisan-barisan. Yang tadhiruna hale ngenteni sopo nas man ing uwong ya ummuhum kang imami sopo man hum ing enas. Nah, artinya berdiri itu pertanda akan melaksanakan sholat. Kemudian dia berdiri menunggu siapa kira-kira yang akan jadi imam sholat pada waktu itu. Siapa kira-kira yang bertindak sebagai imam sholat pada waktu itu. Fa akhadha moko ngalap Jibril sapa malaikat Jibril biadihi kelawan astani Kanjeng Nabi. Kemudian malaikat Jibril itu mengambil tangannya Kanjeng Nabi, ya. Tanda faqaddamahu moko ngajuaken sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Fasalla moko sholat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan ngimamin nas rakaat ini ing rakaat. Kemudian malaikat Jibril itu adalah mengambil tangannya Kanjeng Nabi, kemudian dimajukan untuk menjadi imam para nabi tadi itu. Kemudian dia sholat, kemudian beliau sholat bersama para nabi itu sebanyak 2 rakaat. Ya. Artinya disumanggaaken ya, dihaturkan atau dihaturi Kanjeng Nabi agar berkenan menjadi imam. Itu faqaddamahu itu disuruh maju. Wan Ka'ab lan didun diwaitaken saking Ka'ab fa'azana muko kongizini Jibril sapa malaikat Jibril al malaikata ing pira-pira malaikat. Ya fa'azana muko Jibrilu wa nazalat lan temurun minas samai saking piro-piro langit, ya. Wa nazalat lan temurun sapa malaikah minas samai saking piro-piro langit, minas samai saking langit. Wa hasyara lan ngumpulaken Allah sapa Allah lahu maring Kanjeng Nabi jami'al mursalina ing sekabehane pira-pira nabi, wal anbiya ilan pira-pira jami'al mursalina ing sekabehane pira-pira utusan, wal anbiya ilan pira-pira nabi. Fasalla muka salat bihi an-nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil malaikati kelawan ngimami malaikat, wal mursalina lan piro-piro utusan. Jadi tadi itu juga artinya fa'adzana, ya. Malaikat Jibril itu juga memberi azan kepada malaikat yang ada di langit. Kemudian malaikat semuanya pada turun menuju Baitul Maqdis, juga ikut serta menjadi imam, menjadi makmum, artinya sholat bersama Rasulullah. Ini di situ Allah Ta'ala mengumpulkan seluruh para utusan dan juga para nabi, kemudian juga malaikat, yang kumpul bareng sholat bersama Rasulullah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Falaman sorofah mongko ari kalani wis buyaran sapa Kanjeng Nabi atau wis rampung sapa Kanjeng Nabi. Qala dawu Jibril sapa malaikat Jibril, ya Muhammad, hei Muhammad, atadri ana ta weruh sira ta panjenengan man ing wong sholat kang sholat sapa man khalfaka ing dalem buri sira. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi, lah boten malaikat Jibril, ora. Ya.
Setelah selesai melaksanakan sholat, malaikat Jibril juga bertanya kepada Kanjeng Nabi, hai Rasulullah, hai Kanjeng Nabi, apakah tadi sampean itu tahu siapa yang menjadi makmum tadi itu kesampean? Sampean sholat dengan siapa tadi itu? Sampean jadi imam, kemudian yang di belakang yang jadi makmum itu siapa? Tidak, malaikat Jibril, saya tidak tahu, itu jawabannya Kanjeng Nabi. Qala dawu sapa malaikat Jibril, kullu nabiyyin iku sekabehane nabi. Kullu nabiyyin iku sekabehane nabi. Ya. Basahu kang ngutus ing kullu nabiyyin Allah taala sapa Allah taala. Allah taala sapa Allah taala. Oh, itu semua para nabi yang telah diutus Allah, kata malaikat Jibril. Sumasna moko kari-kari ngelem kulu nabiyin sapa sekabehane nabi minal anbiya'i yang saking pira-pira nabi ala rabbihi ing atase pengirane kulu nabiyin bisana in jamilin, bisana in kelawan pengelem jamilin kang bagus, muji Tuhannya, semuanya sama-sama muji Tuhannya. Hanya Pak Nabi tadi itu dengan pujian yang baik. Faqala moko dawuh sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum utawi sekabehane sira kabeh asna iku ngelem sapa kullukum ala rabbih ing atase pangirane kullukum wa ana hale utawi ingsun musnin iku wong kang ngelem ala rabbi ing atase pangirane ingsun. Mereka juga sama-sama memuji Tuhannya, aku pun juga begitu, aku juga memuji Tuhanku, kata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa syara'a moko kari-kari tumandang sapa Kanjeng Nabi yaqulu hale maca sapa Kanjeng Nabi, alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin. Alhamdu utawi sekabehane puji lillahi ku tetep kaduwe Allah, alladzi arsalani kang wis ngutus sapa Allah ning ingsun rahmatan krana dadi rahmat lil alamin maring pira-pira wong alam kabeh, wa kafatan lan krana nyukupi linasi maring menungso basyiron kelawan bebungah wa nadhiron lan meten-meteni. Wa unzila lan den tumurunaken alayya wa unzila lan den tumurunaken ala ing atase ingsun Al-Qur'anu apa Al-Qur'an. Itu Nabi juga. Jadi juga Al-Qur'an diturunkan kepada Kanjeng Nabi. Ya. Fihi kutab ing dalam Al-Qur'an tibyanun utawi pertelanan, artinya tibyanun utawi pertelanan likulli syai'in maring sekabehane suci-wici. Itu satu Al-Qur'an. Jadi artinya Kanjeng Nabi itu memuji kepada Allah, alhamdulillah ya. Alhamdulillah segala puji bagi Allah, kata Kanjeng Nabi, yang telah mengutusku menjadi rahmat bagi sekalian alam. Itu pertama. Wa kafatan linnas basyiran wa nadhiran, dan bisa mencukupi seluruh manusia, artinya menjadi basyir, membawa kabar gembira, dan juga membawa nadhir, artinya sesuatu yang bisa dibuat takut. Nah, artinya meten-meteni. Nah, artinya bisa
ada kabar gembira, ada kabar duka. Nah, itu istilahnya ya, seperti itu. Jadi cukup dengan kanjeng Nabi, dengan keberadaan kanjeng Nabi itu sudah umatnya itu merasa ada pengimbang daripada Bashir dan Nadhir ya. Kemudian kanjeng Nabi juga memuji kepada Allah atas diturunkannya Al-Quran kepada kanjeng Nabi, karena Quran itu sebagai bisa dibuat penjelasan kepada setiap sesuatu, karena semuanya sudah ada dalam Al-Quran, baik mengenai hukum, kemudian cita-cita umat cerita-cerita umat terdahulu, kemudian masalah hukum halal dan haram, semuanya ada dalam Al-Quran. Bahkan juga teknologi pun juga ada dalam Al-Quran. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ummati ing umat ingsun khaira ummatin ing leuwih baguse umat, dan juga Allah Ta'ala menjadikan umatku itu adalah umat yang paling baik, umat yang paling baik di antara umat-umat yang lain, kata Kanjeng Nabi. Ukhrijat dan ta'akan Allah khairu ummah linnasi maring menungso. Waja'alan dadiaken sapa Allah umat ingsun wasaton ing tengah-tengah. Waja'alan dadiaken sapa Allah umat ingsun hum iku utawi umat al awwaluna iku pira-pira wong kang awal, wal akhiruna lan pira-pira wong kang akhir. Wa sarrahalan jembaraken sapa Allah li maring ingsun sadri ing dada ingsun. Wa alan deleaken sapa Allah lan dele sapa Allah ani saking ingsun wazri ing dosa ingsun. Wa rafa'alan ngangkat sapa Allah li maring ingsun dikri ing sebutan ingsun. Wa ja'alani lan dadiaken sapa Allah ni ingsun fatihan ing wong kang buka, khotiman tur kang bungkasi. Kasih kanjeng Nabi ini adalah pujian-pujian kanjeng Nabi kepada Allah. Faqala muqaddawu Ibrahim sapa Nabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam bihadza bihadza kelawan iki ya. Bihadza kelawan iki faddalakum iku ngutamaaken faddalakum iku ngutamaaken ing sira faddalakum iku ngutamaaken ing sira Muhammadun sapa Nabi Muhammad. Faddalakum iku ngutamaaken ing sira kabeh Muhammadun sapa Nabi Muhammad. Dengan sebab inilah Nabi Muhammad itu adalah lebih mulia, lebih utama dari kalian semua. Itu kata Nabi Ibrahim kepada para nabi-nabi yang lain gitu. Karena mungkin nabi-nabi yang lain tidak memiliki sesuatu yang sekomplit yang diberikan Allah kepada kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gitu. Umatnya tidak jadi umat wasaton, ya, tidak jadi umat awalun wal akhirun. Itulah kelebihan daripada kanjeng Nabi Muhammad. Berikut juga kepada umatnya. Wa akhadhalan natrapi an-nabiyah ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ati saking ngelak. Nah, setelah itu kanjeng Nabi itu adalah mendapati pada waktu itu kanjeng Nabi dalam keadaan haus ya. Asyadu ma opo luwe banget perkara akhadahu kang netrapi ing Nabi ing ma kang netrapi opo mahu ing Nabi. sangat sangat haus sekali pada waktu itu. Fajahu muqatakahu ing kanjeng Nabi Jibril alaihi salam, sapa malaikat Jibril alaihi salam
bi'inain kelawan ko wadah min khomrin saking arak, arak. Kemudian karena Kanjeng Nabi itu adalah diketahui oleh malaikat Jibril, Kanjeng Nabi itu haus, malaikat Jibril itu datang membawa sebuah wadah yang berisi arak, ya. Arak, kalau dulu itu arak, kalau sekarang ya minuman keras lah semacam itu. Jadi perasaan anggur yang bisa memabukkan itu kalau dulu namanya arak. Wa ina'in lan wadah min labanin saking susu. Jadi malaikat Jibril itu membawa dua macam bejana, ya, dua macam wadah atau gelas kalau sekarang, dua gelas. Yang satu itu berisi arak atau minuman keras, yang satunya berisi air susu. Fakhtaro milih sapa Kanjeng Nabi al-labana ing susu. Tapi anehnya pada waktu itu Kanjeng Nabi langsung tanpa ada komando, Kanjeng Nabi itu memilih yang wadah yang berisi susu, air susu, ya. Bukan malah memilih yang minuman keras tadi, yang arak itu, enggak. Faqala moko daulahu maring Nabi Jibril sapa malaikat Jibril, ikhtar tamili sira Muhammad, kata malaikat Jibril, al fitrata ing kesucian, al fitrata ing kesucian. Ini dimaksud kesucian adalah agama Islam. Walau syarifta lan lamun minum sira, lan lamun ngombe sira al khamra ing khamr, la gawat moko yektene lacut ummatuka sapa umat sira, walam yattabi'ka lan ora manut ka ing sira. Kok andaikan sampean tadi itu bukan memilih susu malah memilih khamr, maka umat keambian itu akan teler semua, akan lacut semua pekerjaannya dari malaikat Jibril, ya. Kalau ya Kanjeng Nabi itu tidak milih khamr, milih susu. Ini masih umatnya banyak yang ndak ikut kepada Kanjeng Nabi, banyak yang gowat, ya, lacut, apalagi sampai milih khamr, ya. Walam yattabi kalan orang manut sopo ummatukah kah ing siro, kan lacut minum lagi umat. Walam yattabi kalan ora manut ka ing siro minum saking ummatuka illal qalilu angin sapa kang titik. Jadi andaikan Kanjeng Nabi pada waktu itu adalah memilih khamr, minuman keras, bukan milih susu. Susu itu kan adalah simbolis daripada kesucian, artinya agama Islam. Maka akan sedikit yang ikut Kanjeng Nabi dari umatnya tadi itu. Wa fi riwayatin lan ikut terpenuh seci riwayat annal atiyah, ya, atiyatah annal aniyah, ya. Annal aniyata utawi do annal aniyata satu ini piro-piro wadah kanat iku ana apa aniyah salasatan iku telu. Dalam satu riwayat gelas tadi itu bukan dua tapi tiga. Wasalis utawi wadah kang nomor telu fihi kutab ing dalam salis maun utawi banyu. Jadi dalam satu riwayat malaikat Jibril itu membawa tiga wadah, tiga gelas bukan dua. Yang pertama itu berisi khamr, yang kedua berisi susu, yang ketiga berisi air. Tapi tetap Nabi itu memilih yang berisi susu. Ma'un utawi banyu. Wa inna Jibril satune malaikat Jibril kala iku dawuh sapa malaikat Jibril lalu malaikat Nabi
lau syariftal ma'ah. Nah ini lau syariftal lamun minum sira lan lamun ngombe sira al ma'a ing banyu al ma'a ing banyu la gharaqat ummatuka maka yektine kerem ummatuka sapa umat sira. Kalau tadi itu Kanjeng Nabi itu kok memilih air, maka la gharaqat ummatuka ya, kerem katanya ingkanal muradu apa namanya itu bilu gharqi fil ma'i kanal makna wallahu a'lam. Allahu a'lam. Ya, apa yang dimaksud kerem itu ya Allahu a'lam. Itu. Wa fi riwayati lan kutapin dalam siji riwayat utawi dawu anna hadal aniyah. Nah, ini satu ini salah siji ini pira-pira wadah asalasa pira-pira wadah asalasati kang telu allati uridat kang den pentokaken apa aniyah alai ngatas Kanjeng Nabi kana iku ono fiha tetep ing dalem allati ya. Kana iku ono fiha tetep ing dalem allati asalun apa madu ya. Dalam satu riwayat juga disebutkan bahwa di salah satu wadah itu juga ada madu. Dalam satu riwayat mana tadi itu? Wa fi riwayatin anna ahadal aniyati gitu ya. Dalam satu riwayat ada subadawuh anna ahadal aniyati utawi satune salah siji pira-pira wadah asalasati kang telu allati uridot kang den pentokaken apa aniyah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi kana iku ono fiha iku tetep ing dalem allati asalun apa madu badalal ma'i hale dadi gantine banyu. Di dalam satu riwayat wadah atau gelas tadi itu ada 3 yang di apa namanya itu yang disuguhkan kepada Kanjeng Nabi itu ada 3 wadah gelas, di mana yang ketiga itu adalah berisi madu sebagai ganti daripada air. Wa annahu Kanjeng Nabi ro'aiku ningali sapa Kanjeng Nabi an yasari sokhrati saking arah kiwone watu gede al-hurul aini ing widodari kang lolok-lolok meripati. Jadi dikatakan hurul ain itu karena memang meripatnya itu matanya bidadari itu memang merokak ya. Yang merokak itu bagus itu ya. Bagus, kemudian itu porsinya itu sangat bagus sekali. Kalau orang sekarang itu meripatnya itu lebar ya merokak, kemudian itu hitamnya itu nampak terang sekali, hitamnya itu yang menambah kecantikannya. Kalau orang sekarang menambah kecantikannya, tajam gitu ya. Fasallama mogolok salam sapa Kanjeng Nabi alaihinna ingatasi hurul ain. Jadi dari itu di apa namanya itu Kanjeng Nabi itu melihatnya itu dari batu besar ya, di samping batu besar yang ada di sebelah kiri itu ya. Sebelah kirinya batu besar itu. Jadi turun juga dari langit seperti malaikat tadi turun tadi itu. Kemudian Nabi itu uluk salam farodat namu kau jawab salam sopo. Farodat namu kau jawab alai ngatasni Nabi assalamu ing salam. Jawab Nabi. Wa sa'alahunna lan takon sapa Nabi ing hurul ain fa'ajabathu mongko jawab sapa hurul ain hu ing Kanjeng
Nabi fa'ajabathu moko jawab sapa wa ing Nabi bima saking barang takiru kang bungahaken kang bungah bihi kelawan ma al ainu pemeripat dengan jawaban yang bikin hati gembira, itu maksudnya ya, yang bikin hati gembira. Summa ata atau summa utiyah atau summa ata bil mi'raji alladzi ta'ruju alaihi arwahu bani adama. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Demikian, sampai ketemu di pengajian pekan yang akan datang. Wa akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.